Jedziemy dalej z ptakami o wyraźnym dymorfizmie płciowym. Nurogęś samiec i nurogęś samica. Gąsiorek samiec i gąsiorek samica. Wyraźny dymorfizm jest też u niektórych bańczaków. U tego ukaśnika samica jest kilkukrotnie większa od samca, no i różnią się kolorystycznie. Samiec musi być tu ostrożny, bo może skończyć podobnie jak samiec modliszki. Natura jest fascynująca. Zaglądaj częściej na mój przyrodniczy kanał.